Heon dohot hanguluan ni na Tuhan Jesus na manguludo ganuk na porseya diyaw atik pe mate ibana. Jaladang mate be ibana rodi saleleng ni leleng na. Amen martangyang mahita. Ale Tuhan de bata ama namin na di banwagidya. Nunga dilehon ho anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan matean ala ni dosa nami. Jala di panguluhodo ibana. Asa dapotan hati goran dohot hanguluan kami. Asima roham di hami. Saya jari jala apuli mahami. Asa unang madele hami ala nang di jauho dongan namyo. Pato kumaha porsyon nami jala pabongot marohan nami makirim di hanguluan sugot. Asa unang mga dungi hami sa osipilebego na so marpakirimoni. Sa itaiti marohan nami tuho. Ay hodo si pangapul. Jala hodo haposan nami. Na marsigatong tuhodo hami saat rodi hasusuda ni bohal nami. Amin. Hata di debatan atau tong tahaposi lahu manugunog haporsyalta karlu mobima ditikyon di daneng hita manaruhon inang natahaholongyon tinganan paradianan parsato kinani wenet tami senatar surat di sede Tesalonik itu 4 ayat 14 sokonon mahata itu harta ay molo porsea hita nang mate Jesus dohot hehe sadok togi honon ni debatado rapdo hot Jesus nang akan nang moding marhide-hide ibana di hati Indonesia di dok karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan dia ido sahatna pardingkan basa na huso pahami di bagasan keluarga Yesus Kristus. Tung masay maulat situ tudo di sopahan rohanami Tuhan di ari sadarion. Di lehok podo arina tiur arina dengga. Di pasahat podo nang akahi pasoni di ham. Tarlumo di Tuhan di keluarga besar pinopar ni opung masda simajutak. Nang jumolo porhat inanamyon Tuhan siap tonga-tonga di keluarga siap tonga-tonga di kuliah. Direhok polo Tuhan rahipason dohot hadam yoni. Mamukas yang hari Senin nasal oleh Tuhan sangat tuari sadario. Oh ina sidale Tuhan rapudur dinalahu mangadopi pakai di natutuana sida dijolo di akadonga dijolo ni akahula-hula nasida nang dijolo ni kuliami Tuhan. Tuhan de bata pardingkan basa. Inong borhat tinanamyo Tuhan tuhasonangan na dilapuni. Tadi kung iba na sude akap loparna na toropi. Homa Tuhan na mamasu-masu sude akap loparnaon. Asa takas na sude Tuhan. Mar sihaholongan. Mar hadameo. Jala toktong liraho ni parsaura darosu. Sahat tuha dari na mangihot pe. Song-songon ibe Tuhan. Toktong marhite hatam. Marpakirimon na mangulo na sila ng hami di bagasatikyon. Na lehonon mo di hami partikian na uli na linggan o parto ng binul mo na masipaida do sogot akan ako siyai yung sa hadelakan na tuhasonangan na siya ko'y Tuhan. Jalanang ditikyon danaing upataruhani inanamyon tinganan paradianan parsatong pinani dongani jalaramoti mahami Tuhan marhide-hide Jesus Kristus jalo makahian kami. Amin. Edita nomor 275 buku 25. Amin. Marete hita los ditutup na batangon burhan na hita tutian. Edeta siang 125. Kolong dorohani bata.
anak naik. Ai batu batu alua mari Yesus anak. Tahan. Hidup bebas dito. Aos tangan. Unang memo. Boleh lo Ini tuh keras terus kono. Sonang mamodom ho na martue na maradia sian ulau. Nani ulamu di hajol maut jalan mangihut putus. Martangnya kita. Ale Tuhan Yesus si Pangulo kami. Tutanganmu pa sa haton namin nuayang dokan namin na tuwa-tuwaon. Jumolo hudok kami mauliate tuho marningo sudeding kadibasam at kana pinatongon mo tudongan namin tagan dingoluna. Tuwa sinirohama hupasaat kami ibana. Ramoti, Koday, Togu-togu mahami, Rodi si Solhotna. Asalam sadar rohan namin manghutol ho si Pangulo jala si Hokong kami. Anggiat lang Pangulo kami di bagasan hapor siyaon dohong pagkirimon na sintong. Mga sahod pakukop mo na baliyay na humokop kami. Atam na sintongi Rodi bagabagam na sa ulong mubay ma patok-tok kon dohot nga ramoti daging dohot tod dinami. Tuhanguluan na sa leleng nileleng na nang pinaradem di hami di Banua Gijangi. Amin. Ale minta boru si majutka. Siatano do karulan ni daging mo ikaw mula kijolo gabetano. Alay Tuhan debata na manokpaho. Dohot Tuhan Jesus Kristus na magkokopo. Dohot todi parbadia na majohurian na ito haguluan na sorasuda. Iba mga ramoti hopay maru ari parpudi ari haheheon na balgay. Amin. Takas do huboto na mangulo do si Panguluaw. Jala iba na parpudi jongjong di atas orbuk. Jala iya malaki hulik-hulikon. Jala malua aw se sibukon. Idaw kumadibata.
au sakdiri matutu martida ibana gabe hatoku. Amin. Sonari pinasaha mati itu keluarga laho penjabatan. Nang si patah salah kau dilakak dibawa di tangianmu, dibawa di tangianmu, inaku tulu bulu alu. Suang mangulu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Tangiang aliamanami na di Banua Gijang sai pinanglagia magwarmo sai Roma harajonmo sai sa maloman ni roham di Boloto Horsong na di Banua Gijang lehon matuhabi sa dalon paguluan setiap hari sai sama dosa nami songon panisa nami dosa ni dohan na mardosa kami unang kami tu gihon tu pangujunan palua mahami siyan pangago ay hodo na puna harajao dohot hagugoon ro di hasangapon sa leleng nileleng na asin ni rohan itu hatta Jesus Kristus dot holong ni rohan ni debata ama dot parsauran ni todi parbadia manamad dongan ni hamu saluhutna amin mari dehita. Saya bertahan cepat gel. Ayo pakai aku. Pakai aku mesti kami kalau pakai sekarang. Kalau kewe Tuhan, Allah si calon ngatopo, Allah persiap.
naulina gamma takasdo sedo serwata terluwi sarika di paparan ng punta pulapiang di pajuluhamu hami lau mangulahom dia mana hubar di sarika tigalani di hari nauli na dengan dinau sorbatua opo mastaboru tabatupa maulahom sorbatua pada tabius si pojok alani rumah batu pahami beda boy hula hami manang siados mirohatai sarika paparan ng pulapiang di sornunga jaluhami bisiar saluhutna 140 talak manaro kali 60.000 berarti 2 juta 640.000 ima naro siap perdatata jadi mula rong na hurangan no ya keperadatan no goido masih batak kasak kita di harung salah surat kami barang nasalah mangitong alang ay rabas berahu itu kami alani do bakara doktor tanak kaning robo terlumu biasudon asa saksian losung yes duri unang sowot di pulian yung loto kami arong makaparumutungutan songod yakar na salpuy jesong lima ng guru do di hamu hasuda sa luna mo lotong song nipel siya do sirohata do na peno sarupa do hita manupa tunaw ni mo lotong tuguda tutong gina mapakyo mo lotong tusira tuasin na pagyan mo do karena mangihut bisa na Panginoon may ita sa luhut na sarita paparan niyo pulapiang hinulot ka sa legon Firma, ya ka, undangan ka sa luna na so harusa do pwede nga nanaw ibagang kasi pasok mana sida sa boy ito kasi nga nanaw ibagang sa lardo lasroha do kami nasya kibatan sa mga guru katuan namin dalawang guru mamulate jadi mulate ma di pengurus syarikat so mga niro raja nami di syarikat tayo bidos niro hatari rak nama pintu dohika jadi percuma dorong nabi mati oleh pengurus syarikat olah ulang siala di leho kamu kalau dikki do waktu boy di papumuhamu setus niroatai kata malah sami himauli laringkan nabi yang mulai pengurus syarikat setuat kama aja lo hamu balosna bebas nama hamu la pengurus syarikat bebas nama han bolan yang sebut jeruk po di pahami akalai akan serami jadi jadi songonima dihamuna mono tua kaina penungan gaboton nak karunga perhubas las maruhat tarisi tua kainata holo kainata lo kesataan nang kosak bisa mau bahatan mo apalagi si batu hula-hula ihusot lembek batu ay pikiruan do halawa tadok mo rin ibang konak kani Bahay musiki asa takwa kainat tawong
Jadi semua di amu boru nami. Isang si tonggi-tonggi tu hamu saluhna terlumobi tu rajai hula-hula nami kultong sidok poti mami raja nami. Pasahatok pisang natonggi dihagi hula-hula mula sa luhubna nang akarajani na utak kami juga sa kityon. Akarajani bila dyan namang buru ito bere. Binadok kamu isang pasahatok pisang tonggi-tonggi ito hami sa luhubna hula-hula muna. Lasmat tong rohani badan nami, las rohani tonggi nami. Asa songot pisang tonggi-tonggi na pinasa muna. Tonggi matong gayon nami hula-hula muna wakatit kineng roh. Ahape nahula hami, ahanaw pasita hami, dabo may tutu, marhite, si Bogbom muna, di bagasat tikyon. Yung sumuni man ang liha muna sa luhun na boro nami, bere nami, ibebere nami. Dabo matuwak kaniluam muna, jupang na jinalahan muna tuwak katit kinengro. Dabo sirok kami tol dinay, na utang di pamatang na, ang kamado-mado di pasikola nakapasikola. Yung sumuni pe, hata, Kumasahat kami Tuhan muna, marhiti na umabot sa tong-tong iha muna, lasmaruhan ibadat, lasmaruhan itonggi, sa muli maruhan nami, iha muna, buru nami, bere nami, ibibere nami, mauli ate ma. Grabe ma, pasahat taong maglagi iha muna, sa luhuna, maka, tontong ta. Ini si Beka waktu itu na, unang araw na suraputan. Kornisdo. Boy itu tak kuat sekali baru boy mah saya event. Kalau saya maju bagian oke. Nanti nak sulit loh. Oba pisang tong-tong itu pemuda huria pasajo. Nah, ahang doli mata jopu piso ni parhubasta. Sotong masih kita ahang doli go mai go nauli go nadenggan. Sahak matuha sahatamna lima tami-tami ni nangon. Jana manupak dewata di masahak pasu-pasunai tuhamu nasa lubukna nasabona hasuhudon. Asa dabok songoni imam batua nasa songgok men nasi burung songgok tu biya. Orang semahamu hasuhudon songoni manang hami pangalapa panapoli na sinabia. Bauti maka hamdoli. Mbak tutu. Jadi mola tema diduhanta mola tema di kasa lubukna. Jadi saat ku berjalan kasih